Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, dekenba da·alni video-de ong·angen ian SSA teacher-rang dormaharangko man·jaenga aro tangka paisarangko man·jaenga inenba kobolna uiataha, bilongen neng·nikanirangko man·enga inenba aganenga. Deken skanggipa na·simangna screen-o mesokatenga ian sawa post ka·achim, ian Brenting Sangma mingsa post ka·atahamo. Deken na·simangna poraie mesokatna gita man·gen. Angni gnigipa demechik indakgipa obosta ong·enga, jabonga ong·aha, dormaha man·ja, maichi sangen iarangko nike MDA government ka·sajakjawama, SSA teacher-rangni man·a nanganiko on·kujawama, cha·ani ringanikode dokanoniko bakki man·a, gipin nanganirangna ra·sroe jakkalaha, doktorrangba bakki sangen masai, pharmacy-rang samko bakki on·gen masai, indiba iako post ka·engon darangni ka·sachakaniko man·ade ong·jane, indiba MDA government niksochina namnikode sel ka·atchinasa. Berang na·sima sakantian uina gita ma·sina gita man·ahamo, knana gita man·aha. Deken ian maidaka SSA teacher-rang dormaharangko man·jaenga ba tangka paisarangko man·jaenga, an·tangtangni dormaharangko man·jaenga inenba kobolna uiataha. Deken MDA government-ba iani gimin on·tisaba knachakja inenba kobolna uiataha. Deken man·genchim ong·ode ia SSA teacher-rangna tangka paisarangko ba dormaharangko on·na gita nanga, badita bilsina, badita jana chakchikna man·genmo. Uni gimin na·simangna skanggipa ian screen-o mesokatenga, ia screen-o nikangna gita na·simang man·jok. Ia bi·sa mai obosta ong·enga aro ia bi·sara mai saaniko man·engamo. Iako sanna banna gita mangmangba tangka paisarang dongjaenga, dormahaba man·jaenga inenba iarangni gimin uiataha ba kobolna parakatahamo. Deken na·simang man·genchim ong·ode MDA government-ba SSA teacher-rangna dakchakpaode nampagen aro dormaharangko on·paode nampagen inenba angni through gita angaba mol·molaniko dakatenga. Deken na·simang ia video-ko man·a dibat share ka·atbo, maina share ka·anichi, nang·ni share ka·anichi saksa sakgipinona sokangenba, je dakode ta·rake uie ma·sie ra·na man·a gita ba ia video-ko share ka·anichi uamangni maibaona ba nikna man·a gita uamangona sokangna man·a gitamo. Deken namnikgenchim ong·ode na·simangni channel-ko subscribe ka·e donangbo, je dakode na·simang gital update, gital notification dakgiparangko ia channel-o niksona man·a gita. Iasan ong·aigen da·alni video-de, nisoenggipa pilakkon mitela, an·chingni A·chik a·song tangbanggipa ong·china, sakantikon changsatai mitela.